Sementara itu, BMKG Malang memprediksi hujan lebat disertai angin kencang di wilayah Jawa Timur, termasuk juga Malang Raya, masih berpotensi dan bisa terjadi. Ya, kondisi tersebut terpantau dari satelit yang terletak di wilayah Indonesia. Terdapat banyak kumpulan awan cumulonimbus yang mengakibatkan hujan lebat, bahkan disertai angin kencang alias angin puting beliung. Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG Malang memprediksi hujan lebat disertai angin kencang di wilayah Jawa Timur termasuk Malang Raya masih berpotensi bisa terjadi. Kondisi tersebut terpantau dari satelit di mana di wilayah Indonesia terdapat banyak kumpulan awan cumulonimbus yang mengakibatkan hujan lebat, bahkan disertai angin kencang. Prakirawan BMKG Malang, Retno Wulandari, memperlihatkan dalam pantauan satelit banyak awan cumulonimbus dengan indikator warna merah dan keberadaannya merata di beberapa wilayah di Indonesia termasuk Jawa Timur. Disinggung terkait peristiwa angin puting beliung yang terjadi pada Senin sore kemarin di wilayah Kabupaten Malang, tepatnya di wilayah Wajak. BMKG juga sudah memprediksi, namun tidak bisa memastikan kapan dan di mana angin puting beliung akan terjadi, mengingat sampai saat ini belum ada alatnya. Hanya saja BMKG menegaskan angin puting beliung bisa dilihat dan dirasakan dengan adanya peningkatan suhu udara, serta gumpalan awan tebal dan berwarna pekat. Dengan melihat dan merasakan kondisi tersebut dihimbau masyarakat untuk waspada. Gini ya, secara umum memang saat ini wilayah Indonesia terutama di wilayah Jawa Timur ya, dan khususnya di Malang ini masih masa musim penghujan seperti itu. Beberapa minggu kemarin memang ada curah hujan di wilayah kita memang berkurang ya, seperti itu. Tetapi pada pekan-pekan ini, pada minggu ini diprediksi bahwa kita masih akan potensi terjadinya hujan dengan intensitas lebat, kemudian hujan petir, angin kencang, angin puting beliung itu masih berpotensi terjadi di wilayah kita, seperti itu. Kemudian untuk kejadian puting beliung yang terjadi di Wajak itu disebabkan karena awan konvektif atau awan cumulonimbus yang memang berpotensi untuk terjadinya hujan lebat, kemudian hujan petir, angin kencang, dan puting beliung itu sendiri. Nah, angin puting beliung ini sifatnya lokal, ya, bersifat lokal. Kemudian terjadinya singkat, ya, kurang lebih mungkin tidak sampai 5 menit ya, seperti itu. Saiful Akbar, ATV, Kota Malang.